стране Кривец, Коридор, Брош, Угол, Твое чужое пешеход, Дамхана, столовая, Аква, телефон, таксофон, Бельгия, знак, почта, почта, полицейский, полицейский, желтый тюльс, перекресток, автобус, аялдамасы, остановка, орындық, скамейка, қоқыс, мусор, метро, метро, лифт, лифт, кітап дүкені, книжный магазин, көлік, машина, машина қоятын жер, парковка, бағдаршам, светофор, дәріхана, аптека, Аптека. адам жүретін жол, пешеход, жоқ, адам жүретін жол, тротуар, арба, коляска, кокон сататын жер, овощный магазин, қолша, фонарик, көше сақшысы, көше сақшысы, уличный, патруль, көлік орны, көлік место для парковки, пәтерлер, квартиры, ғимарат, саны, номер здания, жол шеті, бордюр, газет сататын жер, киоск, көше, улица, құдық, колодец, қара жол, асфальт.